Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 6. sezonun 11. bölümü olan Revelator dün gece Glob tarafından yayınlandı. Ve ben de yalnızca birkaç saat sonra bölümün Türkçe çevirisiyle karşınızdayım. Tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, Revelator'ın Türkçe çevirisini merak edenler aşağıya bakabilir. Ayrıca bölüm hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bölüme 10 üzerinden kaç verdiğinizi aşağıya yazın. Bana kalırsa genel anlamda iyi bir bölümdü. İsterseniz bölüm için detaylı bir inceleme yapabilirim. Ama şimdilik söyleyebileceklerim bunlar. Diğer 6. sezon bölümleri için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.